Natutulog si Nini. Kaway-kaway. Ay, may zipper pala yan. May zipper pala yan. Nakahiga kahit maaraw pa. Mahiga. Nakahiga kahit maaraw pa. Ha? Nakahiga kahit maaraw pa. Ano ininom mo? Minom ka muna. Minom ka muna ng juice. O, kaway-kaway. Sino yan? Si Jane? Kaway-kaway. Tayo sino yan dyan? Kaway-kaway. Si Jane? Diyan ka na. Diyan ka na kahiga. Dyan. Si Nene. Ha? Si Nene, naririnig mo? Si Nene yun eh. Si Nene. Si Nene yan.